namhlanje ndokwenza izinto ezininzi engazaziyo kweli xesha ndifikele kulo ngoku. Andiyazi noba abantu bafuna ukubukela ntoni, andazi noba nizafuna na ukundibukela okanye anifuni. Ngoko ke ndokwenza noba yintoni efika engqondweni yam, noba yintoni. Masilinde le moto ihamba idlule igqithe, masilinde le moto ihamba idlule igqithe. Bendiye ndokwenza iinwele zam. Bendiye ndokwenza iinwele zam apha kule ndawo, kulo mgca avulwe apha, kulo mqolo hamba. Kubuhlungu ngendlela engumangaliso. Nditsalekile apha, ndikuxelele. Nditsaleke kubuhlungu. Kodwa isibambayo ngeminwe yam ebandayo ngade kuyaphola, kuyayeka ukutshotshozela. Funa ndisibeke isiqeda apha entloko. Kunzima nokuhleka sana, kunzima nokuhleka. Kodwa ngongxaki kule ndawo, nakule ndawo ayikho ingxaki. Ingxaki ilapha kulo mqolo. Ndizenzile iinwele zam, asikonde kakhulu. Andicingi uba zinde kakhulu, andicingi uba zinde kakhulu. Ayarhwexa amacici. Yho, hayi sana, ndifuna ukude ndithethe qha imoto oko kusigqitha imoto azide kuthuleke. Ngumhlola wantoni loo nto edlelayo, azide sigqithe siphele ezi moto. Kunini ndilindile, hayi bethunana, ngeke. Maside sidlule kaloku, kudlule enye iyeke, kusogqiba kuphinde kudlule enye iyeke. Yintoni uqhubeka ntoni kanye? Kudla ngokuphola kwesi sitilato, kodwa namhlanje andazi uba qhubeka ntoni. Qoxa ndisithi ndiyavidiyorayiza kwasoloko kusenzeka ingxolo, andiyekayo kuthuleke kude cwaka. Xa ndiphinde ndithi ndiyaqala kwakhona phinde kubekho ingxolo. Xa ndisithi ndiyathula, ndiyagqiba, kuthuleke kude cwaka. Xa ndiphinde ndiqala kubekho ingxolo. Andiyazi uba yantoni ingxolo. Ndizenzile ke iinwele zam. Xa ndigqibayo ukwenza iinwele zam, ndiye ndahamba ndokwenza amazipho am, ndawenza amazipho am. Ndifuna ukubalisela uba kuqhubeke ntoni xa ndiyokwenza amazipho am. Into eye yenzeka sana, ndizathi ndiyokwenza amazipho am, lo mntu udla ngokundenza iinzipho. Ndinaqoma mandiye komnye namhlanje nje, ndingayi kulo bendenza ngoba besenza omnye umntu. Ndaqonda uba mandiye komnye ndiyonqena ukulinda lo adla ngokundenza, mandiye komnye umntu. Andifikayo kuye ke waqala incoko nje encinane. Hayi ke ethetha nam ke, uzama ukwenza le ncoko encinane, uzama ukuncokolisa ke. Hayi ke umbuzo wakhe
oye wapanawo kanganibuze igama lami. Sorry. Shh, there's someone locking their door. Let's just wait for him. Hayi ke ndisadi undenza amazipho am esandenza njalo ke amazipho am wandibuza umbuzo. Hayi ngiyabuza igama lam kangabuze kwanto edi ndingakubiza bani ungubani igama lakho. Khange kodwa kwaphela ndibuze loo nto umntu bendenza amazipho am ke wathi khawuthi isandla sakho. Hayi ke wathi kakunixelele ungowakweliphi ilizwe, kakunixelele ungowakweliphi ilizwe. Andifuni nokunqatha ngoku sendiwuqhelile lo mbuzo. Wonke umntu asoloko ndibuza bantu ngowakweliphi ilizwe, sendiqhelile ngolo mbuzo. Hayi ke xa ndimphendulayo ndathi khawukucinge, xa ucinga wena ndingowakweliphi ilizwe, khawukuqikelele nje, khawukuqikelele undixelele uba ndingowaphi. Hayi ke sana wandijonga ndineenwele ezintsha ndifune ukwenza ividiyo ingekagugi intloko yam ngoku isefresh ke ndingazoma ndenze ntoni. Ngoku ke ndizothetha noba intoni nide nilale. Abasivayo isiXhosa bazondiva bade balala, abangasivayo isiXhosa bazomamela yonke le nto ndiyithethayo ingekhoyo bade balale. Bakhona abantu abafuna nje ukumamela noba ndiva ntoni. Hayi ke wathi xa eqikelela wathi khame ndiqikelele uba ungowakweliphi ilizwe. Emveni kokuba eqibile ukucinga wathi khawume ndiyakwazi uba ungowakweliphi ilizwe. Ndathi khawutsho ke ndingowakweliphi ilizwe. Wasogqiba wathi yena ungowaseKongo, ungowaseKongo, ungowaseKongo. Ndathi mna nyhani na. Ndathi ke mna ndingowaseKongo ne. Hayi ndiyakuva. Wathi yena ndiqikelele kakuhle ne, ndiqikelele kakuhle ndiqondile ungowaseKongo ngole moto idlulayo kwakhona. Ndabuza ke mna ndathi ndaqala ndamphendula kuqala ndathi hayi njengoba wena ucinga ubucane ucwede, njengoba ucinga ubucane ucwede, ucinga ubucane ucwede. Hayi
wasekongo xa ndikujongile ngathi usuke ekongo. Khawundixeleleke, ungowaphi? UngowaseMalawi? Ndathi mna ndingowalapha eMzantsi Afrika, ndingowalapha eMzantsi Afrika. Nali eli lizwe ndikulo ngoku, lilizwe endizalelwe kulo, lilizwe lam. Abazali bam bazalelwa apha, abazali babazali bam bazalelwa apha, kananjalo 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 kananjalo. Nezinyanya zethu zezalapha. Wathena ayaxoka, kuyaxoka. Khawuthethe inyani, uyaxoka, ithi uyaxoka. Nditha andixoki kwamna, andinoxoka ngento enjalo. Tutwa kwaphela. Wathi yena bendingeke ndiqikelele uba lilizwe lakho eli, bendingeke ndiqikelele uba ungowalapha eMzantsi Afrika. Ndathi mna awutsho ne, awutsho angumntu wokuqala ke lowo othetha loo nto kum. Wonke umntu asoloko endixelela uba ayingadanga ndingowalapha eMzantsi Afrika. Ndasoloko ndibuzwa ngamanye amazwe alapha eAfrika, kodwa abantu abaye bandazi bandingowalapha. Khandixelele wena, esesakho isizathu sokuba ucingele uba andingowalapha sesiphi? Kutheni? Ndingeke ndibonakala uba ndingowalapha eMzantsi Afrika. Andiqondi uba yinto edibene nendlela endimnyama ngayo, ngoba bakhona abantu abangabalapha eMzantsi Afrika abamnyama ukwedlula mna. Kodwa ke akho mntu uye ababuze ukuba ngabaphi, bazicacele uba ngabalapha eMzantsi Afrika. Funa ukwazi ke ngoku uba yintoni le, yabo. Wonke umntu ucawa hayi ungowalapha eMzantsi Afrika. Ngako ndixelele ke sisi, I mean ngubhuti, kodwa kanti andiyazi. Wathi yena ndifuna uyithetha ngolu hlobo ebeyithetha ngalo naye. You don't have the same vibe, you know, like the vibe that we have. Us South Africans have that vibe. I'm not getting it from you. You don't have that vibe that we have as South Africans. You know that vibe? I was like, interesting. I don't know the vibe. I really don't know about the vibe. And it was like, yeah, you don't have that vibe. So if you're from here in South Africa, where in South Africa are you from? I was like, I'm from the Eastern Cape. And then Kiwokinawati. Okay. Diakufa. It kind of makes a little bit of sense now. Kodwa no bendixelela uba ungowalapha eMzantsi Afrika waseMpuma Koloni, bengasoze ndiqikelele loo nto. Unayo laa tiding esinayo apha eMzantsi Afrika. Ndithi awutsho ne, nyani. Ngoko ke umbuzo enawo, ngokuba yintoni le abanye abantu lapha eMzantsi Afrika banayo mna ndingenayo. Ndiyanixelela sana sisi, ndasoloko ndibuzwa loo mbuzo ngabantu xa ndiseMpuma Koloni, apho ndisuka khona. Ndihamba edolophini okanye ndenza yonke loo nto, akabi
ondibuzayo, akabikho umntu ondibuzayo, wonke umntu nje uyazenzela loo nto ayenzayo, azihambele loo nto ahambayo, athethe loo nto afuna uyithetha, qhubekeke nobomi bakhe umntu. Kodwa andiyazi kanye kanye ndenza kule video, kodwa xa ndilapha xa ndingekho seMpuma Koloni kwenye ingingqi abantu basoloko bendibuza uba ndikwakweliphi ilizwe. Andiyazi uba yintoni ke nam, andiyazi uba yintoni ke nam. Sendiqhelile ngoku. Sendiqhelile. Qoxa ndibabuza babe bathi hayi mani, awungathanga ngowalapha eMzantsi Afrika, ingathi ngwakwamanye amazwe alapha eAfrika. Uqinisekile ungaseKenya, uqinisekile ungaseNigeria. Ngendibeva bebebiza ingingqi enye bamama okay basuka ngapha, abanye basuka ngapha, abanye basuka apha, uba bathani ngowalapha. Ha-a, bawabiza onke amanye amazwe. Umntu utsho elo lizwe lifike engqondweni yakhe. Ngoku ke andisazazi ngokuba ndizathini uba hayibo ithini nto, ngoba andingaziqheli uba oh hayi xa besithi ngowangapha hayi ke ngowanga, xa besithi ngowangapha hayi ke yenza into isense, naxa besithi ngabaphezulu yenza isense. Ngoku biza apha napha ucinga uba hey bawabiza onke amazwe alapha eAfrika ngaphandle kweli ndisuka kulo. Andazi ke ngokuba xa onke bewabiza onke amanye, and andiyazi bendicinga uba okanye ndithi anayo i-vibe yalapha eMzantsi Afrika, noba bendicinga uba noba bazama ukuthini kuba bakhona abantu abathuleyo. Nam ndingumntu ozithuleleyo, bakhona abanye abantu abathuleyo njengam, kodwa babuza uba abangangoba balapha na. Andiyazi, hayi mandilulimi lenze yam, andiyazi ke ndikuxelele nanzaqa uba ndizawuthini. Inoba ivela phi loo nto, inoba ivela phi loo nto, but nje andifuni noxoka. Kwakuba mandi ngamanye amaxesha, qonda uba uhlele endaweni nje evasitini, qonda uba uzipholele evasithi nje okanye uyazityela nje ilantshi yakho. Bafika abanye ke abathetha isiXhosa okanye isiZulu okanye noba leliphi ilwimi, bathethe ngawe ke sana, bathethe ngawe bacinga uba ubeva kuba bakwazi ubungwalapha. Kusagqiba kukhala ifowuni yakho sana okanye ufowunelwa ngumamakho kwimfonomfono, ikhale. Xa ikhalayo uthatha imfonomfono yakho iphendule, uthi molo mama kunjani namhlanje, okanye molo tata kunjani namhlanje, hayi sinjani isikolo wethu, hayi akho nto ingako wethu, ndisafunda yonke into iqhuba kakuhle, ndinoviwo lizoba khona ngemini ethile, bakujonge but bothuke kuba bekuhleba becaleni kwakho, bengakwazi uba
yasuku ndoda endiyazi. Yeah. Kolonye usuku ndoda endiyazi nalona adla ngokundenza intloko wayendibuzile ba hayi ke khawundixelele wena ngwakweliphi ilizwe, khandixelele. And then koko kakundixelele wena ngwakweliphi ilizwe, kakundixelele ungwakweliphi ilizwe. Wabe seyisitsho ke ba ungowaphi, walitsho ilizwe lakhe. And then koko watsho uba wahamba wasuka elizweni lakhe semncinci waza waya kwelinye ilizwe nabazali bakhe. Xa efika kwelo lizwe waphantsa ukusweleka kwelo lizwe. And then kobe phantse ukusweleka wabona uba hayi uphantse wafa, makaphile ubomi bakhe ngendlela afuna ukuphila ngayo. Wasuka waxelela abazali bakhe ke ukuba ugay. And then wabaxelela abazali bakhe ke uba ugay. And then ngoba exelela abazali bakhe uba ugay, abazali bakhe abamfuna. And then ngoko wemkana kelaa lizwe besuka kulo ena-15 wasogqiba waza apha eMzantsi Afrika. Wafika apha eMzantsi Afrika wafuna umsebenzi, waqala wenza amazipho ke esena-15. And then kokuba efike lapha eMzantsi Afrika and then waziphilela ubomi bakhe. And then ngoku uthe it's been like 11 years engekaphinda goduke. Ndambuza ke uba noba uzogoduka nini, wathi akaqondi uba uzawuphinda goduke kuba ingathi akasafunwa kowabo ngoku. Qomba oshe ndiyamsizela uthi oko wafika apha eMzantsi Afrika zangaphinde agoduke, waqala ubomi obutsha apha. Hayi ke ndambuza ke ngoku mna uba uyasazi isiXhosa, loluphi ulwimi alwaziyo. Wathi yena akasazi isiXhosa, akazi noluphi ulwimi lalapha eMzantsi Afrika. Ulwimi alaziyo sisiNgesi kuphela nolwimi lwakhe lakwelaa lizwe asuka kulo ke kuba wemka ena-15. Wathi ndambuza ke mba oko wafika apha eSouth Africa uhlala kule ndawo uhlala kuyo, kule ngingqi ndikuyo ngoku. Wathi yena uhlala kule ngingqi akakade agoduke ke, uhlala kule ngingqi. Ndathi hayi kwenye indawo arhalela kuyo ivakashela nje apha eMzantsi Afrika. Wathi na urhalela ukuya eThekwini, uyarhalela ukuya eThekwini. Kodwa ke ingxaki anayo yokuba angayi eThekwini yokuba akho mntu amaziyo ngaseThekwini. Xa elijongile nje iThekwini ngathi indawo engaba mnandi ukuphila kuyo. Yaza ndiyithanda le ndawo, ize yathi fonqo kanje, ayimanga kakuhle yahamba emva. Inendawo evukileyo yathi yaphinda emva, iphinde ivuke yathi yahamba nje. Ivukile apha bendifuna ilala ithi maca. Ngoba ndilele ebusuku sana bendithwele iqhiya yam ne. Xa ndilala ngeli cala leli litsalwe kakhulu eli cala. Xa ndilala ngeli cala kungebuhlungu. Bendilala ngebunzi, bendilala ngebunzi ngoba ntsaliwe. Bendilala ngebunzi, ibuhlungu intloko yam, ibuhlungu intloko yam. Ngoko ke bendilala ngebunzi ngoba ibuhlungu indlela engumangaliso intloko yam. Hayi ke emveni kokuba ndalala ngebunzi, ndaphakama ke ndenza yonke le nto bendifuna ukuyenza. Emveni kokuba ndilele ngebunzi kungebuhlungu entlokweni yam, ingebuhlungu
god. Oh my god. Where is it? I lost the thingy that covers the mic. Jesus Christ, where is it? It came out. Let's put it back. I got elegant. Ngithubela isayinto fakele simhlophe kuphela ndithandle into emibhale jonga edanyedanyas bendiyibone efotweni yomnye umntu naqhuma nobisobanti nalapha like ndiyafakele ngayiwayi ndiyathemba okanye ndinqwenela uba uye walonwabela uhlelo lwetla namhlanje apho bendihlala khona ngenwele zam andazi uba ndizoyithiya ngokuba yintoni le video andiqinisekanga uba ndizayithiya ndithini le video azithemba uba ndizoyithiya into eyiyo kuba ngoku andazi mama ndiye ndithini uba ungomnye umXhosa ondivileyo yonke laa nto ndiyithethayo kwaye ukalali nangoku hayi ke ndiyaxolisa uba ukalali bendithemba uba zoba sowulele ngoku kodwa ke uba ukalali cela ubuza into enye ulala nini khawucibeleke ulale kudala ndithetha ufuna utolale ngoku nam ndiyazela lala ulale kakuhle uphole kakuhle usole kakuhle noba yintoni nantoni oyenzayo yenze kakuhle